Pamiarsa, yadiastun sampun ngranjing low season, okupansi rate utawi tingkat hunian The Nusa Dua kantun degdeg, langkungan 60%. Pamekas ring Agustus warsa 2022, katah wilangan tingkat hunian Hotel The Nusa Dua wenten 63,17%. Kauningin degdeg risampun masan libur Juni miwah sane lintang. Tingkat hunian ring Agustus warsane mangkin nglimbak langkungan 9% saking katah wilangan tingkat hunian bulan Agustus warsa 2021 sane kauningin wantah 5,19%. Saking kawentenan 19 hotel sane mamargi ring The Nusa Dua, sia utawi 47% hotel nguningayang wilangan tingkat hunian langkungan 60%. Kunjungan wisatawan ring Agustus warsa 2022 akehan rauh saking wisatawan mancanegara. Indik genah tetujon wisata Waterblow Peninsula sane kadadosang silih tunggil genah wisata alam ring The Nusa Dua, kauningin ring bulan Agustus pangrauh wisatawan kantos 5.800 diri. Direktur Utama ITDC Ari Respati maosang, katah wilangan tingkat hunian bulan Agustus kantos 63,17% sane kakantenang kahanan sane becik. Santukan ring Agustus warsane mangkin wantah pinaka masa peralihan nuju low season, saha katahnyane pangrauh wisatawan sayan tedun. Nanging ring kawentenannyane mangkin, nyihnayang panglimbakan ring The Nusa Dua sampun mamargi degdeg. Salami tigang bulan ungkuran, The Nusa Dua sampun sida nincapang katah wilangan tingkat hunian langkungan 60%, kasokong olih panincapan saking parikrama panta nasional miwah internasional saha baga kapariwisataan tiosan ring Bali pamekasnyane ring The Nusa Dua. Sugiatnyana, Denpos, nguningayang.